Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын Хаҥаластааҕы филиалыгар сыллата үлэһиттэргэ үлэ услуобуйата тупсар. Биһиги устар бөлөхпүт Сиинэ учаастагар сырытта. Сиинэҕэ кыбартаалынай хочуолунай аҕыйах сылаата тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Манна үлэлииргэ бары усулуобуйа барыта баар. Барыта түөрт хочуолунай машинистара биир чох киллэрээччи үлэлииллэр. Биһиги кэтэннибит таах туруга үн үчүгэй хаҥа бу. Барта оборудованный диэххэ сөп да туохтаахпыт туалетпыт баар, душевой баар, үлэ кэнтэн суунан баран, ыраас таҥа таҥнан бараҕын. Барта дьэ хочоллорбут туруктара үчүгэйдэр. Күн бириэмэтин бириэмэтигэр ыраастыыбыт. Киһи үлэлиэн сөп. 12 чаас турабыт күҥҥэ. Бүгүн холобур күнүс туран баран хасын күҥҥүн кэлэбин. Бу хочолунайтан култуурунай-спортивнай киин уонна чугастааҕы ыаллар сылааска холбонон үөрүүлэрэ улахан. Хочолунай үлэһиттэрэ сайыҥҥы үрүмэн кэмигэр кыстыкка бэрт кичэллээхтик бэлэмнэммит буоланнар санаалара бөҕөх. Бу билим мана условията үчүгэй. Потому что бу биһи туохтар кочегардарын түөрт кочегар бүтүр. Аты еще туох чох таһааччы бит туспа киһилээхтэр. Бу квартальный котельныйтан туох киирдэ еще ыалларга туох киирдэ. Ичигэс киирдэ. Быйыл быйыл еще 13 ыал киирдэ. Уйбаан Егоров, Александр Ярков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.